Eeloleval ööl on vähese pilvisusega sajuta ilm, puhub kogutuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -6 to -4 kraadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub kagutuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 to -1 kraadi. Esmaspäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub kagu- ja lõunatuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -6 to -4 kraadi. Esmaspäeva päeval on pilves selgimistega sajuta ilm, puhub kagu- ja lõunatuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 to -0 kraadi. Teisipäeva öösel on pilves selgimistega sajuta ilm, puhub lõunakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 to -2 kraadi. Teisipäeva päeval on pilves selgimistega sajuta ilm, puhub lõunakaare tuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 to +1 kraadi.